Assalamualaikum. Iyo, putiah na baju gek kini ah. Putiah na baju gek kini ah. Baantaran pisau gek ka ma? Baantaran pisau gek ka ma? Tu pisau rumah kaciak jo nan dapek di dalam patah ujuang mah. Iyo, iyo. Ha, den pandai nah. Duduaklah, duduaklah. Di waden Buya. Iko dulu lah, alah. Malemu pai ka Maruih kan? Malemu Maruih, pandeka buluih. Iyolah. Itu, iyo je tu, iyo. Nyo tu patuang ka nan tinggi digantuang kan? Ah, tuan sarang ka nan satu, gantuang ka nan tinggi, namo. Kaling ka nan dalam. Kaling ka nan dalam, tingadang. Ha? Iyo situ, iyo situ. Basuo den ka si anu awak ko, lamari ka. Iyo, iyo nda. Iyo, tapi awak basuo sari iyo. Iyo. Di sinan jo suo. Iyo. Iko ni ndak nan dateknyo dek. Ha. Iyo picayo ka nan satu tu. Iyo yakin. Sababnyo den kecek se lah diang. Kok tajam pisau. Iyo. Ati ko tak amuah, ko babolari jo pisau sudah. Iyolah. Basahnyo. Lai lah ka mamutuih nah kaji yo, gek. Tapi kalau di siko ko dak ado doh, gek. Dak ado doh. Babolari doh, yo, gek. Indak bisa doh picayo doh. Kok silek pi den kecek tiang di ati. Iyo. Hah? Iyo. Iyo, gitulah. Nan kito mah tatek asa main aia basah, asa main api anguih. Ha, gitu. Kan alam tu. Iyo, gek. Alam. Alam ka barubah dah, gek. Iyo, alam nyo barubah. Jadi, den pikia lo, leh, kok ka si Buya nyo. Kawan malakok lo nyo ka nagari Basel. Sorang-sorang batuka-tuka ngah. Iyo, gek. Tuah urang sorang-sorang balain-lain ngah. Palangkahnyo, palajanannyo, iyo nyo kan gitu. Den ka ma pai, gek, ayo silek tu lah, iyolah manjadi. Iko nan silek kan disabuik. Nan silek ko silaturahmi, silaturahim. Mampabanyak dunsanak lah, gek. Panjang dunsanak. Itu mauji tu, dak mauji tu, mancaliak kiramaik sorang-sorang urang. Iyo. Sadangkan anak jo bapak tuka-manuka, ado nan tak tatuka tu anak ke. Iyo. Ndak tayuang di dalam ati, pagi den pitih, Pak. Ndak ado den pitih kini, den cari lu nak. Pi padia pitih ado nah. Pi kok nampak bana anu awak dinyo, ado gak batigo, gak barampek, awak baranak. Awak kan itu diagiah sorang nan. Iyo. Nah. Nan lain tu diagiah lah, gek. Ha, kok takkan kanai awak. Iyo. Ha, itu. Jadi, gitu. Jadi, den kok salagi iduik nan ketek saladiang. Tapi kini nan lain bana teh inyo. Waktu anggo ka den aden kini, ka tuan dan baguru. Den kecek. Kok alah badiang. Iyo. Kok kini lutuik lo nan kanai sik kini. Alah den keceknyo. Jan dinayo pabuatan awak. Iyo. Kok ka diambiak, ambiak sajolah. Oh, dibuek sarikan basanang-sanang. Iyo. Bahkan tanpo sakali kan ndak pulang doh. Iyo. Hah? Iyo. Ha. Jan, bakok situ. Kini den kato alah guru. Kok alun maizinkan. Iyo. Hah? Kok alun lo sampai di nyo mau usaho lai. Iyo. Ha, gitu, gitu. Iyo dak bagara-gara tu. Kok di den dunia kini ah. Tak den mangapa bareh doh. Ayo, lah jadi lai. Iyo. Oh, kok kato urang, nan lah nyo kadun den babini den kan, minyak sinduru bali di dalam tubuah diri aku. Wai, babangunlah engkau sendiri. Iyo, iyo, iyo. Ndak malawan lah, Gek? Baa caro ko kecek den. Nah, tapi di den yo takah itu. Tak ado kok kataka den yo dak ado urang. Iyo. Itu je. Iyo, bacarito gek tu, kadang-kadang Kalau di dalam awak nan kok goncang. Goncang, ndak amuah. Ndak amuah. Iyo. Baco urang ari lah, mangecek lah awak, tak nyo, ndak nyo iyo. Nyo dinyo jo, nyo dulu. Ha. Tapi den kok waang nak den kecek den. Demi Allah, kok misalnyo dak, kok lidah kan kok pandai ati ngecek ngan Allah, diambiak pelopor urang. Iyolah. Hah? Iyolah. Lain tu inang tu, ah? Iyo. Ha. Dak den ambiak jadi pelopor lidah tu. Iyo. Kok pandai ati dia ngecek. Iyolah. Hah? Iyolah. Kama kaputusan nan ka pai. Iyo. Ini den kecek ka Tuhan Allah. Den jo Tuhan Allah kini. Iyo. Tapi mas, kini mungkin lah makanan macam agak sakik, den lah makanan datek lamak. Iyolah. Ha. Tu tando rahmat lah, kek. Eh? Deh, yo dapek bana raso nasi di den kini, jan den kini. Kok Deh, kaji tadi babacegek, eh. Ha. Takah piradan, Iyo, panah, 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 panah jumbalang, panah katuguran, banyak pakaro panah. Iyo. Dia ndak pandai tu, kek. Hah? Ndak. Eh, ndak. Dia nu awak sari tu, itu se kaji. Guru awak mah. Di, ambo den bagaimanyo. Ai, ado diang, ado, tapi gunokan untuak diri. Iyolah, kan? Indak ka badok ka urang. Iyo. Itu kan ka untuak patahanan di awak, kan awak kan mancari mambuek gudang dak? Iyo. Kan mambuek gudang. Nah, cik. Eh, tapi kok iyo kok sasek, oke, gadang-gadang. Wak den ko nan den nah, nan jaleh bana di den nah. Iyo salah karajo. Wak den jo Bintang dulu, jo Siwin dulu, kini baden. Iyo tu katiko itu tu kan dak awak mamiliah tu. Iyo. Masonyo mambawo. Iyo. Ha, tapi nan awak ko kan Insan satu, nyawa saroman, niniak awak samo adonyo satiawa tu. Iyo. Ha, ado ma nan lain? Ha, ndak ado doh dak. Iyo, situ lah. Nyo, nan Tuan Allah kan nyo bari sadonyo. Iyo. Nak nan elok ko? Iyo, nyo agiah. Ha, nyo agiah. Nak nan buruak ko? Jadi nyo agiah. Iyo. Oh, itu, gantuang dek awak mamakai itu, kek. Iyo. Pai urang ka Makkah lah ka jadi, di Makkah banyak. Bako banyak jo urang maliang sinan. Iyo. Bako banyak jo urang mancopek sinan. Iyo. Guru gek pandeka urek jo guru. Iyo, Saripado tu, kek. Saripado tu. Jadi, iyo urang Saha lo Saripado sadi ngaya, kek? Hah? Iyo urang Saha lo dulu ngaya. Ko bapak si Syariah nan Saripado no, nah. Nyo kan urang Jambak tu. Iyo. Si andak Haji Munsa barumah di Mande. Haji Munsa. Iyo. Ha, barumah sinan nah. Di Berok no nah. Eh, den kok den pikia lo lah, anu den masalah, yo panjang umua den. Padi di siangan. Iyo, gadang padi di siangan. Gadang manusia di panyakik. Iyolah, iyo, itu ilmu lah. Iyo. Ilmu. Kok tagak den nan data, tapi pandai sado urang lagi. Jan mangecek lai. Iyolah. Den, ma ado rokok nan dakua situ den kalau lah juang. Ni, gek, panduko urek ko, lai banyak lo nak murik lo, yo, gek. Eh, pah. Urang dak talok danu duduak kok nan gaek den tu. Yo, kaba mode sandi-sandi ko, gek, ah. Ya, itu tu karajo, kaji panduko urek kaba, gek. Iyo. Tapi lah den kecek ni. Tu kaji liau no. Nan ak basa ko, alang ko laweh. Tu kaji nak den kecek nak. Yo. Ak basa alang labiah, iduik ko ka mati. Iyo. Hah? Iyo. Eh, ini kan itu nan kalian. Nyo sia datang, sia kanai. Iyo. Sia malompek, sia patah. Iyo. Jadi gari nah. Iyolah. Hah? Iyo. Wak den kalau dak dikecek nan dek ko, nan wak ang pajuangan ang yo lah tu nalah sana ka tahu. Tigo kali. Ha, den nyo baimbau nak murik ni. Iyo. Imbau gek aban, gek abau. Imbau. Oh, gek abau ko ka panduko urek jo, gek? Iyo, baguru ka inyo. Iyo. Heeh. Ha, nyo imbau si Pak Jumo yang gek kalak. Patu nak murik gek den jo nah. Iyo. Gek abau, Oh, Bapak Syekh Sa'ban tu nah. Tu gek anu nun, gek uban di panarian nun, nak murid liau jo nah. Ayo, lembo den kok pai sakali kini. Yo mungkin ndak baliak, jadi nyo kecek. Iyolah. Iyolah, lah ado parasaan. Lah, urang nan magiah amanah. Liau Pak Malin Sati tu, Baba kecek liau batampek lah lai, Buya, kecek. Nyo mudo bapadok, tuo batampek, kecek. Iyo dah, iyo tu kecek. Yo bakanja jo lai. Jadi kini yo gek, tu kok agak banyak batanang di rumah lah lai, gek. Jadi, kecuali kok ado nan bawa-bawa jauah, sacaro model seminar lah, gek, kan, itu istilahnya, gek. Iyo, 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 iyo. Jadi, kalau dapek rasaki, gek, rencana di rumah tu sajo den ka buka kadai lah, gek. Iyo, dak. Wak den tanduang iyo lai dak lupo dak. Iyo. Tapi kok ang dalam den kecek, nan gadih cupak lai dalam jinjiang. Rencana den kini, gek, daripado agak se tampek tu, gek, lai ado rasaki den sansiu se, gek. Iyo dah, dibuek, dibuek kadai sinan. Iyo, dak ado guno nan kaduo, nan kito dah tinggi. Kalau lai padi ka masak, makan se lai dak lo cukuik dinyo, tapi lai ado tando Malah tigo lo nan sakolah, gek. Alah, alih den kecek, tu lah kok basorang tinggi sampai jatuah. Adi tu nan kok takah tu, den negang ka diri den, mangkok den bawa ka diri ang. Iyo. Ha, basitulah awak. Jadi, asa duduak bakisa, tagak bapaliang tu lah, lamek yo lah. Lah ka bacuah di gabak di ulu nah. Iyo lah, gek. Itu sajo. Jadi, nasihat liau, takah tu, gek, batampek, batanang lah, jan bakanja jo lai. Iyo, situ lah, iyo lah, situ lah, situ lah. Iyo, ba namo, gek, lah sekian tahun lah dak mauni kampuang, gek. Kini iyo dak nak bajalan lo dari kampuang lo, gek. Iyo, sabananyo kalau sacaro Iyo nan panuah cupak tu di Pilirisan, Nabi Maan tu lah jo kaliralan. Iyolah. Tolong jo doa, tantu ang dapek jalan dari ang, gek. Jadi, dibuek di sinan sado, bahkan ado rencana ka mambuek surau nah sinan, gek. Jadi, iyo, tarilah, tarilah, tarilah. Bacarito-carito sampai di rumah, gek. Kan rami jo nan tibo ka rumah. Iyo, iyo. Bada ka idak pulo. Macam-macam, batanyo ko sagalo macam. Jadi, kok apo dibuek nah tampek lai, gek. Iyo, iyo. Jadi, mudah-mudahan lah, ado lah jalan, gek. Kok itu tu yo. Yo lai. Iyo kaji pi untuak di ama, gek. Lah kenyak kanin awak marantau, gek, mancari pangatahuan, pangalaman, gek. Iyo, iyo. Kini di kampuang tu istilah di ama, gek. Jadi, sacaro usaho sabananyo kan banyak di kampuang ko, gek. Nah, cuman, yo kadang-kadang, sayok sentiang tabang nak tinggi, siok. Iyo kan, itu awak bansaik dunia nak sato. Iyo. Tapi di ansu-ansu, gek. Si anu lai tatek jo kateh.